LCBN zohtu le ngaitu nan zate nan kut in tlaih ṭhan hna. 2023 February ni hra zanlei thawngchimnak kan ngei lai. A hramthok bik ah kan chim dingmi cu Kalaymyo Airport ah ummi ah sac ralkap thazaang tampi le hriamnam tampi cu an van chiah hna timi a si lai. Kalaymyo Airport ah sac ralkap nih vanlawng nganmi hmang in sac ralkap thazaang zakhat hrawng le hriamnam tampi cu February ni kua ah khan a van chiah hna theih a si. Hi a chiah hna hi chunlai ling ah a si kong khuami hna sin theih a si. A luancia February ni riat zan ah Chin ramkulh i ummi Thantlang khua ah sac ralkap sakhan pakhat cu CNA CDF phufonh hna nih an lak hnu ah atu bantuk in sac ralkap nih thazaang le hriamnam tampi van chap hi a si. February ni kua zong ah khan Chin ramkulh Hakha khua in helicopter a ṭummi Hakha in Thantlang leikap ah helicopter pathum nih thilri le minung a va chap hna zong theih a si fawn. Thantlang khua sac palik sakhan pakhat cu CNA CDF nih an rak lak ah hin meithal 40 hrawng an rak lak khawh i cu an lak hnu ah atu bantuk in sac ralkap nih thazaang tampi a chap hi theih a si. Atu ka chim dingmi cu Kalaymyo kahdohnak ah khuami pakhat meithal kuan nih a khen i a nunnak liam timi a si lai. Kalaymyo Ṭawngzalat sang i ummi Simyaung le Tiddaw zung hmai ah sac nih duty hngahnak hmun cu PDF phufonh nih February ni kua zan suimilam paruk le cheu hrawng ah khan an va kah hna i kap hnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Hi kahdohnak ah hin Pinlung dawr pawng i a ummi Pastor pakhat i a fapa kum 17 pa cu biakinn in a lawi lei ah meithal kuan nih a khen i a umnak hmun ah a thi colh tiah theih a si. Atu kan chim dingmi cu Mindung ah sac ralkap minung pahnih cu ka an tong i an thi. Lawnglung zong ah bisawṭi pakhat an thah timi kong a si lai. Magway ramṭhen Mindung peng ah ralhrang nih hmunhma an khuarnak pakhat ah sac ralkap minung pahnih hna cu cycle in an lawi lio ah Suwalaw PDF Magway nih an kah hna kong an thanh theih a si. Hi an kah hna hi February ni kua Mindung peng Piang khua in Tipingkung khua lei ah an kal lio ah hin sac ralkap minung pahnih hna cu Suwalaw PDF nih an kah hna hi a si. Hi an kah hna lio ah hin cycle in anmah ralkap hmunhma an khuarnak lei an kal lio ah a si i an kah lio hna ah hin an pahnih in an thi colh. An kahmi hna cu minung pahnih an si i an phone zong pahnih cu an lakpiak hna. Phone pakhat kha cu meithal kuan nih a khen i aa rawk. An ruak cu Mindung khua lei ah an kalpi tiah theih a si. Taningtari ramṭhen Lawnglung peng zong ah Biusawṭhi tiah aa timi minung pakhat pa cu meithal an kah i a thih kong Lawnglung PDF nih an thanh theih a si ve. February ni kua zanlei suimilam pli le cheu ah Lawnglung peng in Sipe khua lei a kal lio ah an kah kong LLPDF nih an chim theih a si. Atu an kah an pa Biusawṭhi pa hi khuami hna nih an ngeihmi cycle pawl an tlaihmi hna cu a zuartu a si i cu pinah ramkhel ah aa telmi minung hna cu a tlaitu zong a si. Sac ralkap hi hmunkhat ah a cawlcang a ṭhu dirmi a si caah atu bantukin Lawnglung PDF nih an thahnak hi a si kong theih a si. Atu ka chim dingmi cu Thantlang ah ummi sac palik sakhan CNA CDF nih an lakmi kong ah sac nih thawng deu thawng dik lo a thanh timi kong a si lai. Chin ramkulh Thantlang khua ah sac palik sakhan cu February ni kua ah CNA CDF nih an rak doh i zing suimilam pakhat ah an rak lak khawh theih a si. Hi kong he pehtlai in sac nih thawng an thanhmi cu CNA CDF nih an lakmi hriamnam 40 hna cu remcham a haumi a si tiah thawng dik lo a thanh theih a si. Atu bantuk CNA CDF nih an rak doh hna ah hin hriamnam 40 leng an lak khawh pinah sac ralkap minung pali ruak zong hmuh a si kong theih a si. Sac ralkap nih cun aa thawh i hriamnam an lakmi 40 hna hi remhchom a haumi an si tiah a chimmi ah siseh CNA ralkap dohnak ruangah hnu ah an pil kong a si timi kong ah siseh a thanhmi ah hin thawnglatu pakhat nih a chim dan cun sac nih an thawng thanhmi cu anmah ralkap hna caah thanhmi a si. Myanmar mipi caah a thanhmi si lo. Amah zawn ruah lawng in thawng a thanh i anmah lei thisa a ronh duh hna ruangah atu bantukin thawng dik lo a thanhmi hna a si tiah a chim theih a si. Atu ka chim dingmi cu AA telh in tlangcung hriamtlai phu thum hna nih dothlennak ah aa telmi hna cu a si khawh chung in kan bawmh hna lai tiah cathanh an chuahmi kong a si lai. AA telh in hriamtlai phu thum MNDAA, TNLA le AA hna nih dothlennak ah aa telmi hriamtlai phu sac a dotu paoh cu a si khawh chung in kan bawmh hna lai tiah cathanh an chuah theih a si. Chin ramkulh Thantlang khua i a ummi sac ralkap sakhan cu CNA CDF nih an lak khawh hnu in Tlangcung hriamtlai phu thum Nginawng Mahamei timi MNDAA, TNLA le AA hna nih Myanmar ram buai lio i sac ralkap ralhrang a domi phu hna paoh a si khawh chung in kan bawmh hna lai tiah Mungyaw dothlennak phu committee kum hnih a tlin ni ah ca an kuat hna hmuh a si. Mah an cakuat ahcun dothlennak ah aa telmi hna i thisen, thlanti, nunnak, innlo le an ngeihmi thilri nan sunghmi cungah kan in tuarpi hna. Dothlennak ah hin a si khawh chungin kan in bawmh hna lai tiah TNLA, MNDAA le AA nih cun an thanh hmuh a si. TNLA, MNDAA le AA nih ralkap uknak kan hrawh khawhnak ding a si ahcun tuah aa tlakmi hna cu kan tuah lai tiah an rak thanh bal cang zong a hlan ah khan rak hmuh bal a si fawn. Atu kan chim dingmi cu Tada-U ah a ummi sac ralkap vanlawng hmunhma cu hriamngan in an kah timi a si lai. Mandalay ramṭhen Tada-U sac ralkap vanlei ralkap umnak sakhan cu February ni kua zanlei sang ah hriamngan pali in an kah kong theih a si. Hi an kahnak ah hin zeitluk in dah aa rawh le zeitluk zeitluk in dah an kahmi hmual a neih timi cu PDF lei nih thawng fiang tein an thanh rih lo kong theih a si. An kah caan hi February ni kua zan suimilam pahra hrawng ah a si i Tada-U i ummi vanlei ralkap sakhan cu 90 mm in voili an kah kong theih a si. Hi an kahmi hi a kuan li ning in vanlei ralkap sakhan ahcun a tlak kong theih a si fawn. Hi an kahnak kong he pehtlai in PDF nih zeitluk in dah an sakhan aa rawh le sakhan ai rawh kong cu fiang tein an chim lo theih a si. Tada-U vanlei ralkap sakhan hi Kachin ram, Chin ram le Sagaing ramṭhen chungah jet vanlawng a thlahtu vanlei ralkap sakhan a si. Phakan i minung zakhat hrawng a rak thattu bomb thlatu jet vanlawng an thlahnak hmunhma zong a si fawn. Cucaah cun atu bantukin PDF nih Tada-U vanlei ralkap umnak hmunhma cu an kah hi a si. Atu ka chim dingmi cu Tansi peng ah SAC sakhan cu PDF phufonh hna nih an va luh hnawh an kah hna. SAC ralkap minung 30 leng an thi, PDF minung pahnih an nunnak a liam ve timi a si lai. Sagaing ramṭhen Tansi peng Ingkuka khua ah a ummi SAC nih hmunhma an laknak le SAC sakhan pakhat a simi cu PDF phufonh hna nih luhhnawh an va kah hna i Pyusawṭhi telh in SAC ralkap minung 34 an thi i PDF minung pahnih cu nunnak a liam tiah Tansi PDF nih an thanh theih a si. Hi kahdohnak ah hin SAC ralkap minung 30 leng an thi. Miphun le ram caah PDF minung pahnih an nunnak an pek ve tiah an thanh cu hmuh a si. An doh caan hi February ni kua zing suimilam 12 le minute panga ah a si i cuka i ummi SAC ralkap sakhan cu PDF phufonh hna nih va luh hnawh in an va lak hi a si. Hi kahdohnak ah phufonh hna cu Shwebu peng in Battalion 25, Battalion 6, Battalion 9, Battalion 12 le Ṭansi peng in Pahkhapha phufonh hna an si hna. Cu pinah Ṭansi peng i sakhan pakhat ah Shwebu peng Battalion 25 le phufonh hna nih an kah hna i SAC ralkap minung pali an thi i tam ngaite nih hliam an tuar tiah theih a si fawn. Zanlei thawngchimnak cu mah vial in kan ngol lai. Zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.